Ya, izy volagniko teny zegny atsika zegny tsy responsable amin'ny manifestation izy zegny fanjarantsika mitsabo izy azonao azovy ny responsable amindreo zegny ny responsable amindreo zegny Zagnahary azonao zegny zay zegny antony ilanao mila mino Zagnahary zegny safidy atsika responsable hoe zavatra miseho amin'ny fiaignananao safidy na tianao izy io na tsy tianao miseho fo fa à partir ny fahaizanao micontrôler raha dininao zegny ndraiky raha volagnin'ny vavanao ndraiky filinginao de miseho zegny le raha zegny izy koa anao zao ty zegny magnodidigny olo meloko de lasa ifindrany eloko igny zegny anao izy koa anao magnodidigny olo faly zegny lasa automatique zegny ifindrany igny zegny mankaraha zay zegny le fiasan'le manifestation donc tsy anao responsable raha ohatra ka hoe agnano méditation za zegny makasiky vola tsy anao responsable hoe mantsoro le vola eo no eo fa eo fa zegny misy coïncidence-ndraha zegny miteraky le vola amin'ny fiaignananao io zegny raha tsy nampoizinao zegny le raha zay zegny manifestation zegny tsy anao zegny le responsable eo fa tsabonao ny méditation volagninao raha tianao volagniny tandrignesanao ny affirmation après na répétition de lasa amin'ny subconscient agny izy de lasa automatique miseho amin'ny fiaignananao zegny tsy za responsable izy io tsy anao responsable izy io fa univers ndraiky Zagnahary igny zegny responsable raha io de maneho izy amin'ny fiaignananao zegny karakôry azonao le raha tiako volagniny fa izy zegny mila tsabonao à partir na répétition miteraka finoagnanao zegny avy eo amizay zegny finoagnanao zegny no mahavonjy anao na anao agnano na anao tsy agnano satria finoagnanao no mahavonjy anao fa tsy finoagnanahy za zao ty zao mitsabo za zao ty mbô niraha aketo fa départ anakahy tsy taketo zegny za nanombotsako vidéo ty nagnampy anao zao ty fa za mipetraka tary fa za zao ty zegny ambony raha aketo zegny azonao zegny karakaraha zay zegny izy ataoko fa azonao zegny raha tianatra bebe koa zegny anao makasiky raha jiaby zay zegny misy affirmation zegny amle ambadimbady ary misy méditation maro koa zegny hoan'izay liagna zegny akao zegny izy de afaka mitsaka araky izy anao de mandefa demande de hitanao zegny le condition de magnaraka le condition amin'ny fampianarako izy zegny anao de tafiditra agny anao yes manafinaka atokisiko raha zegny vitanao atokisiko fa hiakatra bebe koa zegny finoagnanao fotony finoagnanao